Subscribe khaidi YouTube channel Borok Naimung no, tei bell icon press khaidi. Norok chajak kha ba like and comment share khaidi. Achukri bara kani boro thana nayuka ha, boro thana nayuka. Mili ni nogo thang phaikhe nukna na nango kisa. Mili bai aswk ta mili sidi, bui bono hamya hwno, nwngbo buini dolo hamya hwnjaknai kya? Wngkha, ongkhorna pura amtwi kok rok sai ta khwnari sidi. Ako ang ri swlai thani, ri alada kanwi thangdi. Ehe, kanya, obono kanwi thanai. Akol kwrwi chwrai, nogo khe chana se kwrwi, tongmung khe hantani kwrwi, o mwkhang kaisa plaster wngma bai wngna diba, wngna da, ha? Khwnadi, chwng buino batai sukya, nwng le bupha kwrwini bwsa, o swngchar ang haichung se choli tonala, bwswk kosto khe choli tong nwng sidai si, buino batai sukya. Nini kok rok sai ta khwnari sidi, khunju habliya ani tabule. Duniya nukya khu nwng, duniyani tongmung chamung siya nwng, nwng tabukbo onek swrwngna tongkhu, ang sama mote choli di nwng. Yes, nwng masa no bwsa pusinai duniya tei kebo bwsa pusinai kwrwi, nwng masa himwi kosto khai, buhi kosto khaiya. O kwpal, o chwrai khasiya, ani kok rok nini khunju habya da ha, khunju habya da, tamo buchiya wngkha nwng aswk? Nwng tamo hai wngkha, buchiliya, ano kisa phano buchina naliya. Akhai khe anam tikhe kabui rok ta phunukdi. Mini, nini friend phaiya kho? Phaina, kisa naisinggra diba. Yes, Bhogoban, ora bo phaijak, uff, walai phai phano lab wngkha. Borok tamo kok sai tonglai khna, ani kok da sai tonglai khna, swng se ma naigina kisa, swngya, borokno nai naigina tamo kok sal aste khe thangwi. Khwnadi kaham khai, tini bo coffee ni bill Gita no pay khlainani do. Daily no nwng nini bandhabi no thokainani bagwi nwng lachiliya diba? Bono last logi rwsinai. Hamjakmani bagwi se logi rio. Bono hamjaknani bagwi ya. Nono hamjakmani bagwi se ang nono logi rio. O kwpal, ati kok rok ta sadi, Gita phaikhe khwnakha khe joljakgana ano. O ko Porbu, nwng ano bwthang da muchung. Iko, nini bandhabi sokphaikha. Tabuk le walai tonglai sidi, ang le thangkha. Nwng tamo sakha? Nwng hamjakya ano? Nwng nini ano hamjago? Teisa sadi to, ani mwskango sadi, tamo sakha? Sorry Gita, ano maaf khlai ridi. Ang siya, nini bandhabi se jotto kisu khlaio, ani kunu dos kwrwi. Nwng ba ani dol se bile, nwng bahai khe ano aswk thwngkha? Maaf khai rwsidi ano, sorry. Nwng ba dolni twi kolongko se bile, nono tei waisa ani jibono hai khe thwngwi naidi, ang bo phiyokya nono. Nwng da ano thapra rwnai, naikhe nono bo. Aya, morajwkma sasukha bwle. Nukha, ang bai de nwng, ano da bunai nwng. Tini simi nwng bai tei ang dol tongliya, tei ano phone bo ta khaidi, call bo ta khaidi. Nwng phaikha ma ting? Tamo wngkha ma ting? Sorry ma, nwng bai tei walaiya ma, sorry, ano maaf khai rwdi. Wngkha ta kapsidi ma ting, nwng busi khwnale, nwng busi khe aswk se ang khusi wngkha ta kapsidi.